King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Panalangin for the thanksgiving and intention of the following together with their families: Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Edwin and Beth Kiambao, June and Agnes Valencia, Michelle and Anden Sigua, Marlene and Francis Nagayo, Maria Lolita Nagayo, Alice and Noel Sigua, Rudy and Reina Ocampo, Joseph and Lourdes David, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Almario Sikat family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel Freddy Froilan, Fritz Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Jeng Ocampo, Narding and Trising Bautista, Manuel and Epifania, Doc Mike, Lisa Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito Jaime, John John, Jolie Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Bensi, and Victor David, Melay and Bong Danan, Nelly and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago Tantenco, Pangan family, Santiago family. For the special intention of Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel, Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, JR and Jonah Cancio, Conchita Angeles, James Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Herbie and Ireland Sikat, Franz Alden Nina Arian, Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel, EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Jesse and Cathy Rodriguez, J Charm Junjun MJ, Eliser and Erickson Ramos, Paul Wadman, Boyet Roderick and Nexen David, Jason and JR Chua, Bianca Luis Valencia, Mercedes Alfonso, Celito and Mary David, Bernard and Canoja, Kevin David, Stephen David, Edmond Ramos, Brian Datu. Bless. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Manalak, Marcel Cuenco, Orit Obsten, Leonilo Wenceslao, Jordana Mesiti, Kate Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apung Justa Gunlao, Clarita Nuque, Alfonso Nuque, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Siliro Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Gunlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Pe Bitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dixon, Felix Dizon, Gloria Dizon, Francisco de Malanta Jr., Roberto Alfonso, Magdalena Zeta Sate, Irene Bituin, Rose Roman, Danilo de Malanta, Bin Zeta Sate, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Analisa Bitog, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Datu Jr., Irene Kembao, Tina David, Sitang Santiago, Randolph Iray, Jen Ferrer, Edgar Garcia, Ricky Lusung, Michael Bitug, Romeo Cancio, Eufrancia Valencia, Esther Nakpil, Jill Bordeos, Christina Brado, Roylan and Ivy Dizon, Jeremy Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Edgy Tantenco, Francis Kembao, Jomar and Minerva Kembao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Marlene Hinco, Eliseo and Laura Medina, Junsen and Paul John Patrick Pasion, Leo and Bel Sicharing, Frederick Castro, Marian David, Nida Tuason, Jose and Bondoc family, Ronald Cuevas, Rosalina Kayanan, Epipania Liangco, Melchor Jaime Reynaldo, Cristina David, Mary Ann David, Linda and Emeterio Manlutak, Renato Bitug, Lisa Matias, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante. For the eternal repose of the souls of Zoraida Manlutak, Alan, Antonio, Severino, Josefa, Gerard, Jason, Crispina, Adam, Renata, Renato, Chopila, Nemencio, Consolacion, Melba Canlas, Segundo, Nieves, Felix, Carlito, Edison, Clarita, Apolonio, Remedios, Rosita, Esteban Sr., Benjamin, Gregoria, Serrano, Lucina, Apolinario, Socorro, Leonor Reyes, Benvenido Sr., Benvenido Jr., Irene, Juanita, Edna, Niño, Nicolasa, Maxima, Lisel, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Melania, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Sr., Belenciana, Quintin Jr., Froilan, Roberto, Cristeta, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Alfredo Sr., Maria, Catalina Sr., Catalino Sr., Milagros, Mariano, Luz, Ramon, Victor, Pablo, Victoria, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Susan, Jacinto Jr., Ernesto, Guadalupe, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Sr., Teresita, Alfredo Sr., Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Francisco Sr., Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Abel Sr. and Jr., Rosita, Abelardo, Bolos, Marcial, Felisa, Romel, Dolores, Glenn, Cresar, Albina, Camila Angel Obrey, Julius Cesar, Maria Roberto Nemerado, Benito, Arsenia Magdalena, Angelina Ernesto, Gertrudes, Celedonio Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Conchita, Rodolfo, Riel, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Among Jess, Mariano, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino. Justice for Christina Dacera. At ding sabal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu anting metung a familia, ban mu ne kapasalamatan ampong kapurian king Dios a Ginu tamu. At ba tamu pung maging karapat-dapat kaniting pamidaun king banal a misa, ganakan la sagulit sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios a Ibpa tamu. Yagkas taya pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabalu mu ing pangabait ning kekaming Talapagligtas, kapamilatan na ning aslag ning metung a tala. Manatili ke sanang patnubayan, kapamilatan na ning kekang sala, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king i Jesus ya ing Anak ning Dios. I Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe ning danum ning keyang pangabinyag, at ning daya a siluak na ning keyang kamatayan. At e mu kambe ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan ya. Atlu la ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, at ing patutu dareting atlung mikakametung mu. Tatanggapan tamu ing patutu da ring tau, dapot lalung matibe ing patutu ning Dios, at iti ya ing patutu ning Dios tungkul king keyang Anak. Ing ninumang maniwala king Anak ning Dios, maniwala ya king patutung iti. Dapot ing e bisang maniwala king Dios, gagawan neng malaram ing Dios, uling e ya maniwala king patutu na tungkul king keyang Anak. At iti ya ing patutu, binye na kekatamu ning Dios ing bie alang angga, at iti atyu king keyang Anak. Ing taung panuknangan na ning Anak ning Dios, atin yang bie alang angga. Ing e na panuknangan ning Anak ning Dios, ala yang bie alang angga. Susulat ku iti ban ikayung maniwala king lagyu ning Anak ning Dios, abalu yu king atin kayung bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding keyang anak. Pakibat pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigo karin na ka pakabsian. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Pakibat pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa, iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Pakibat pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Minsan a aldo, atyu i Jesus king metung a balen, nung nu ne disnan ing metung lalaking makisakit ketung king mabilug nang katawan. Anyang ikit ne i Jesus, migsakab ya king arapan na at inyawad na, "Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku." Inatyat neng Jesus ing gamat na at tigkilan ne. "Buri ku," ngana, "kumayap ka." Kanita mu rin milako ketung ing lalaki, at nganang minye bilin Jesus kaya, "E mu panyabian iti kaninuman. Nune munta ka king saserdote, palawe ka kaya, kaybat midaun kang ain antimo ing inutus nang Moises, ban patunayan karing sabla king ngeni malinis na ka." Dapot ing balita tungkul kang Jesus lalung mikalat, anya minta ya kaya ring dakal a tau ban makiramdam at paulu king miyayaliwang sakit da. Makanyan man, maralas yang pupunta i Jesus karing lugal a tahimik, at karin ya manalangin. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Metung mu pung sentence king ebanghelyu, ing buri kung lawen tamu ampong pigunaman. Anyang mekisabi ing masakit kang Jesus, "Ginu, nung buri mu, kumayap ku," ngana. Bayu ne pekibatan ning Ginu ing gewa na, ngana pu ning ebanghelyu, inatyat neng Jesus ing gamat na king masakit. Inatyat ne ing gamat na king masakit. Metung ya pung ugali, metung yang mayap at makayulung dapat ning gamat, ing iatyat ne ning Ginu ing gamat na. Pikiapusan de ini reng alagad, i San Pedro, nyang minsan atin yang ikit pulubi, inatyat ne naman ing gamat na at ginaling ya ing pulubi. Anggang reng mialiwang alagad, pati reng obispu, anggang ring pari, anggang ngeni makanyan ing gagawan da. Iatyat de ing gamat da. E mu para manulu, para mamindisyun, para panalangin de, para pray over de, para healing, bayu de la niyan, pangadi de ing metung a tau, manyad yang bendisyun, papangadi ya, papa-bless ya. Anggang aku pu. Potang iatyat ke ing gamat ku, kaybat na ning panalangin ning balen, anti da ko pung pangadi kanita. Me-ordain kami keng makayatyat a gamat na ning obispu. pati reng gamat da ring kapatad a pari, inatyad da la ring gamat da keng buntuk mi, anyang ma-ordain kami. At yaku man pu, makanyan, neng maglanya ku, neng mag-pray over ku, neng pangadi da kayu, neng ating manyad bendisyun. Maski pa neng mamindisyun kung bale, maski pa neng mamindisyun kotse, basta't ausan ke ing bendisyunan ning Dios, ausan ke ing kayang Espiritu, panalangin ke ing metung a tau, atyat ke pu ing gamat ku. E ku balu nanung atin keng pangayatyat na ning gamat, pero e mu pu minsan ating sinabi kanakung, "Among," ngana, "anya makayatyat ka gamat king buntuk ku, penamdaman ku ing balamu kuryente dinalan kanaku." E ya kuryente ita, maniwala ku, ing bendisyun na ning Dios. E ke pu yatyat ing gamat ku, ba da kung bendisyunan, ali pu. Ala ku pung karapatan, ala kung upaya. Ing anyaduan ku mu pu, na sana ing Dios yang mamindisyun at yang manalangin para kekayu. E mu pu panalangin, e mu bendisyun. Maralas pu ding pengari tamu, atyat do ring gamat da kekatamu. Potang malungkut tamu, tapikan da katamu. Potang mepuling tamu, ing gamat nang ima, kanyan na katamu, at kaybat milagru, mawala ing puling tamu. Potang lulua tamu, gamat da ing pamulis lua kekatamu. Potang inspire da katamu, potang pasiknangan da katamu, potang antabayanan da katamu. At nanu man buri dang gawan mayap kekatamu, yatyat de, duduang de ing gamat kekatamu. Pati reng kakaluguran tamu. Potang buri ta lang saupan, potang buri ta lang antabayanan, neng kai metung mung sakmal gamat, sapat ne para pasiknangan lang lub. Neng kai metung mung tapik ning gamat keng gulut da, sapat na para dinan lang inspirasyun. Neng kai metung mung gamat ipatung de keng pago tamu, sapat neng panalangin at bendisyun na antabayanan ta la. Atin ya pung, e ku balu, atin yang healing ing gamat. Itamu ngan pu kanu, atin tamung healing. Itamu ngan pwede tang mag-heal. Oneng kareng aliwang tau, masikan, kareng aliwang tau, talagang balu da, kareng, anya, aliwa mu pu aku, anggang ikayu, atin kong upayang mag-heal. Neng masakit la ring anak yu, tas yu ring gamat yu, panalangin yu la. Atin pung upaya ibat king gamat na ning Dios. Uling sinabi na ning Dios, e da ko kalinuan, uling ginulis ke ing lagyu yu, sinulat ke ing lagyu yu mismu king palad da ring gamat ku. So, potang atyat ne ing gamat ning metung a taung maniwala king Dios para kekatamu, balamu pu ing Dios yang makayatyat gamat para kekatamu. Amen. Itas tala pu karing gamat tamu deng kapatad tamung manyad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na pu deng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Noynoy ampo i Joan Santiago, king karelang 21st wedding anniversary, June at Cora Giao, karelang 32nd, Bobby at Lisel Yano, king karelang 9th, i Roel ampo i Aimee Canlas. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Doktor Milagros Lopez, Annalyn David, Christy Kayanan, Danilo and Leah Hinco, Mika Angeli Valencia, Emmanuel Andre Guevara, Mary Epiphany Santiago, Micaela Santiago, dang Paring Paras, Maria Niela Isip, Angelo Alcaide, Apolinario Quiros, Melchor David, Mar Juan Mañalac, Janet Rodriguez, ampo i Roy Espiritu. At para pu karing kapatad tamung masakit, i Antonio Garcia, at king kapayapan ding kaladua ra ri Lourdes Guanlao, Among Rusty Cuevas, Reese Vincent, ampo i Sotero Galang. At para pu karing sarili tang intensyon at kayaduanan, tahimik talang idaun king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ibpa mi, tagkilan mu ke sana pusu at kaisipan. Tagkilan mu kami king mayupaya mung gamat, manulu mung gamat, payapa mung gamat. Tagkilan mu kami at miyawa kami king kekang kapayapan, miyawa kami king kekang ganaka, miyawa kami king kekang kasalpantayanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting kekaming ain, kapamilatan na ning pamakirake mi kaniting Eukaristia, apakiabutan mi sana ing bieng ning lugud a papasyag mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti, pisyag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me kekami bilang ing sala ring sablang tau. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaglasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Anya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubling mebie ning Anak mu, daraun mi la keka deting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka, at mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang tau at pari. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa kekami at ngeni manenaya ing pangasubling mie, maligaya mu sanang tanggapan king kekang arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning karelang bie, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, Anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu king tauling panalangin, anyaduan taya ing makayatyat nang gamat ning Ginu para kekatamu ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, mitmung kababan pung anyaduan ku ing kekong panalangin para king metung a intensyon ning kekatamung parokya. Nung kutnan na ko pu ning Apung Ginu, sabian yu na kaya, para pu king intensyon nang Apu Raul para king parokya mi. Okay? Pangaku yu pu. Mangadi kayu maski metung mung Bapu Maria, para kaniti pung maluka tamung intensyon keng parokya. Salamat pu. Kadua pu, bukas atin tamu pung misang alas 6 ning abak keni king museum. Ini namu ing tauling misang simpling Sabadu. Keng tutuki pung aldong daratang, nen namung first Saturday, mumunang Sabadu, ing mikamisang alas 6 ning abak kening museum. Deta pung aliwang Sabadu, buri kong itutuk at ibie karing mialiwang baryu, ban kanita makalibut ku pu karing baryung sasakupan tamu. So, kaybat na ning bukas, ala na pung misang Sabadung abak keting museum. Nen namung first Saturday para king Birhen, ing atin tang misang alas 6 ning abak keti. Detang aliwang Sabadu kanita, mamunta ku pu karing baryu, ba tana man pung apagmisa ring mialiwang baryu. E pa pu pwede ing misang baryu, anya panupaya yu pu, anggang minsan mu pa bulan, apapasyalan ko pu ring kekatamung baryu. Okay? So ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamung midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu, potang muli kayu. Good morning pu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.